Okunene uriri okuhepa kutja twa hakaenisiwa rukwao. Me haṋasana ouṋa uvari utatu na ove ndino otjomupuratene ngu tu kaondja pamwe pehapauva. Nambano vetu, tji ku novita, mehi tji mu novita, kaku nomundu ngu ku ningira kutja kara mondjuwo. U kara mondjuwo otja kozonḓero zoye poo otja ko decision yoye ndji wa tjiti motjimbe, o tjiwa kutja, mo tjiwa kutja pendje ka safe. Tji ku novita noho, tjoondu wa zu nozokamera nḓe nomatuwo kehi, u vanga okuhita komatuwo ngo wokehi kehi. Motjimbe tjokutja mo tjiwa kutja ovita ovikwaye. Tji ku novita noho, kotja u nondjara, u tja ndangi ku Jehova Mukuru kutja mba yenene okumuna eyuva rarwe. Handje ovakweṋu va ṱu, handje ovandu ovengi noho va zeri okumuna eyuva tjimuna ove nu kave ri munine ko. Tji ku novita, katu ningire kutja ozostora ngaze paturuke motjimbe tjokutja mo tjiwa kutja pendje mbo ka safe. Ka safe na kaparukaze uriri kove, okutja tji ku novita, ovandu ve kara mosaneno ndja sana ngo. Tjinenenene omundu u yaruka mokukumba uriri kutja ndangi Jehova Mukuru kutja mba munu eyuva rarwe. Tji ku novita noho katu ningire ovanatje vetu kutja ngave yende kozoskole, tu kondjisa kutja ve kare meho retu, tji matu ṱu tu ṱire pamwe, ami mbi yenene okuprotecta ovanatje vandje. Ovita vya sana ngo vetu. Nu tji ku novita, omundu u tja arikana ozoskole kaze ngunda aze patwa nao, nungwari ape ya ovasorondate mbu mave kuyekutrainiwa mbo kutja ve karwe ovita. Nambano tu ri movita vetu, tu ri movita ovinene, tu ri movita mbi hi na ndjembo, tu ri movita mbi hi na zohanga, tu ri movita mbya tanderwa omuinyo womundu. Ovita mu tu ri mbya tanderwa omuinyo womundu, kavi na zombota, kavi na zombota kutja mavi utire mba, avi yandere mba. Ovita mu tu ri kavi na ndjenda, kavi na ndengero, vya kambura ngandu kozo prime minister. Mwe kambura kutja umwe womunane munene ngwina mo Nigeria, omuinyo we ngau suvesiwe mohange, wa ṱire i yomutjise, wa ṱu i yomutjise mbwi. Iyaa, okutja tji mo tja omutjise mbu hi na ndengero kovanatje, kau na mbangu, mau yenene okukambura momuatje, momukaendu, mu kangamwa mundu. Nu tu ri movita ovinene, ovita mbi noho mu tu ri, katu ri movita vyokutja ngahino ovandu mave vanga okukambura ohoromende kotjomasa, ovandu mave tjiti vi, ovita mbi mu tu ri vye ya nondando yokuisa po ouye orupare ronḓiro. Ouye, ovita mu tu ri mavi vanga okuisa po ouye orupare ronḓiro. Ovita mu tu ri kavi na, mba tja kavi na army commander, kavi na ovasorondate mbu mo yenene okunununga ko, mara ovita ovinamasa tjinene otja tjinga mavi kaenda okuza mehi okuyenda mehi, na ku hi na mundu ngu ma tja yaruka ngwi poo tanauka komanene. Tu ri movita ovizeu tjinene. Oruveze ndu tu ri movita nu, pu mape hepwa kokutja eṱe otjovandu nambano tu ungure kumwe, kokutja tu yenene okurwisa, tu yenene okurwa movita mbi, poo tu yenene, tjinene kako okurwa, tu yenene okusurvive, tu yenene okupasa indo ruveze rovita ovizeu mu tu ri ndwi. Otja munga tu ri movita, wina omundu tji mo yarisa ku itjo tjiwaṋa tjovapuratene avehe kokutja ovita mbi kavi na zomahina, kavi na vikanona, kavi na tjiṋa. Ovita mbi mavi isanewa kutja o coronavirus, tji maku o COVID-19. Omundu u ri kohomake, omundu kaa mondjuwo. Otjiṋa otjisemba okutjita okukara ponganda, okurikoha momake nomeya ngu maye randata, okusanitize omake oiri noiri okuza kove ngandu kovanatje voye, ootjiṋa otjisemba okutjita motjimbe tjokutja katu na mwano warwe womarwisiro womutjise mbwi. Ovita mu tu ri katu na ndjiviro na vyo, omahi omanene ya pata. Okahi ku ketamba mo tja, eṱe matu ningire kokutja tjorive notjorive ngahino nga tji tjendjwe poo nga tji tjite vi. Okutja ngatu ritizire omukato omire ku novandu varwe, mena rokutja otjiṋa otjiwa mu imbi ovita mbi, o coronavirus kai rikaendera oini, i kaendisiwa ovandu, i kaondja movandu. Okutja eṱe tji matu ritizire pozonganda otja ingo komara yohoromende, matu yenene okutikonaparisa ingo mahwangero ya imbo mutjise wo coronavirus mbwi. Okutja mu nao, otji mo tja tjiwaṋa tjandje, tjiwaṋa tjetu, tjiwaṋa tja kOuherero, ngatu kare nomaundjiro. Oviṋa mbi mavi ya vi kapita, kwa zu kaku na otjipo mouye tji tji noukarerere avihe vi manuka, mavi ya vi kapita, atu kotoka, atu kara nozo freedom, atu utu okuyenda kozostora, atu utu okuyenda kozondjima noviṋa pekepeke. Ngetambo ya yenene okuza komuatje wa Hawanga ngu hungira nokuoko kumuho, me tje kunene okuhepa.